Nasikia nikwambie kitu kimoja, kupita mambo magumu, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye afya, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, popote pale, haina maana kwamba uliokoka. Haleluya, umeokoka. Yaani wewe ndio wale watu wenye haki ambao Daudi anawataja katika Zaburi ya 11. Lakini msingi umeshaharibika. Magumu unayopitia bado umeokoka. Haleluya. Manake unaweza kufa kama alivyokufa Lazaro, akafa akaingia mbinguni. Kwa unaweza ukaishi maisha magumu sana, mbinguni ukaenda, lakini duniani ukasota. Sema kwa jina la Yesu. Kila kudharauliwa kulikoanza siku ya kwanza nilipozaliwa, kila maisha ya aibu yaliyoanza siku nilipozaliwa, katika jina la Yesu ninajitenga na maisha hayo, najitenga na hiyo misingi katika jina la Yesu. Kila misingi ya uovu iliyojengwa kwenye maisha yangu, kila misingi ya uovu iliyojengwa kwenye hatima yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ivunjike haraka, ivunjike haraka.